Salutaris hostia, quae caeli pandis hostium, bella premunt hostilia, dare per auxilium uni Trinoque Domino, sit sempiterna gloria. Civitam sinit e termino, nobis donet in patria. Amen. O sakramentong malamal, mipnu kang ligaya. Sablang puri't pasalamat, bibie ngan sa keka. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Amen. O sakramentong malamal, mipnu kang ligaya. Sablang puri't pasalamat, mibie ngan sa keka. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. O sakramentong malamal, mipnu kang ligaya. Sablang puri't pasalamat, mibie ngan sa keka. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Ya nasa. O sakramentong malamal, mipnu kang ligaya. Sablang puri't pasalamat, mibie ngan sa keka. Pamuklat a panalangin, dapat pamanyalpantaya. Kaluguran ming Jesus, paniwalan mi ing sinabi mu at ing sasabian na ning Indung Santa Iglesia, king atin kang tutu king Santisimo Sakramento. Ika i Jesus a mibait Belen, ing mibiebie 30 banua Nazaret, ing miglakbe linakad darap at mayap. Ika ing banal a tinape, ikang mibata king maragul a kasakitan uli mi. Tinanggap mete king krus, sinubling miuman ibat king kamatayan. Mitangka king Santa Iglesia, minukyat banua, bang sumakup at matul king ketawan. Ikang lepitan ming pengangasan, bang saupan mu ke't dagdagan a kapaniwalan ampon sinta. E pasabi. Ining tula kung akayabe ra ka, kanita purian kung sinta mung alang sukad king ketawan. Kanita idaun ku keka, Jesus ku, ing kapaglarinan king pamanyalansang ning tau. Dapot makananu ku kayang gampanan iting banal a dapat, ngening metung kung palpikasala? Jesus ku, yabe mu sa ining panalangin kung king keka. Idaun mu sa king Ibpa mung alang angga, itang bili ning pusu mu, neng susuglungan mu ining kakulangan ku. Dinan mu kung grasya, Ginu, kanita asabi kung parati keka, Jesus, mangamanu ka, makiramdam ya ing alipan mu. Birhen a Indu ku, saupan mu kung dumalo king pusu ning anak mu, ketang santungan ning kalam ampong masampat a gawa. Makiabe ku keka king pamanyampang mung parangal kaya. Maligayang angheles at santos ning banua, antabayanan yu kung samba king pusu nang Jesus, kekatang kakaluguran king Santisimo Sakramento. Espiritung Santang maslag, ding pusu ming mipnung taman, kulang lugud, alang lingap, patapangan mu sa mayap, patapangan mu sang mayap. Ume na ka, Espiritung nuan, karing pusu sala panabang, grasyang dakal at kanuanan, ding pusu mi katmuan mu ngan, ding pusu mi katmuan mu ngan. Mamatula nyo daraing keka Ginu ining pagbitkil, batis ning bie at ning lugud, lunus kekami pagkalub, lunus kekami pagkalub. Ibpa, keka tayang purian, Anak at Espiritu Santong nuan, ibie na sa kekatang ngan ing grasyang kekatang aduan, ing grasyang kekatang aduan. Panalangin a kapanyamban. Ginu, kukutang mi pu ninu pu ika. Dios a alang angga kamalan, kanitang iting yatu kekang lalakaran nga mu. Mawadkot mirinan, lagyu mu ngeni kekeng pakibaluan. Ninu ta pu ika Ginu kekeng Dios king sakramento? Damdam kayu, anak ku, magsalita ku't kekayu patutu. Yaku ing Dios at Dios yu. Ninu ta pu ika Ginu kekeng Dios king sakramento? Yaku ing mumuna at ing tauli. Kanaku magmula at mapupus iti. Ninu ta pu ika Ginu kekeng Dios king sakramento? Yaku ngan kaku ing sulu ning yatu. Ninuman kekayu tuki gulut ku, bie na mibalut ya king aslag ku. Ninu ta pu ika Ginu kekeng Dios king sakramento? Mayap a pastul yaku pin, bulbul ding tupa ku balu ku pin, ika akikilala ra ka antimurin. Ninu ta pu ika Ginu kekeng Dios king sakramento? Yaku, ngaku ing dalan, yaku ing katutuan, yaku ing bie. Ninu ta pu ika Ginu kekeng Dios king sakramento? Yaku itang mamu at mababa lub, bitbit ku at nekayan, mayumung kakung pusan. Ninu ta pu ika Ginu kekeng Dios king sakramento? Yaku ing pun at iko ring sanga ku. Ninumang kanaku makipanagyu, bunga na dakal at mayubu, nung ala ku alang akarapat yu. Ninu ta pu ika Ginu kekeng Dios king sakramento? Yaku ing pangasubling mie at ing tune bie. Ing kanaku maniwala at mabibie, mie yang e mapupus agyang atin ne bangke. Ninu ta pu ika Ginu kekeng Dios king sakramento? Yaku ing mabie tinape, ibat banua tinipang mi ne. Ing kaku takmang dalise, ditmang pinandit e mate. Ninu ta pu ika Ginu kekeng Dios king sakramento? Yaku ing dinatang ban kakung irake, detang mag-imbut numabang mayap pamibiebie. Ninu ta pu ika Ginu kekeng Dios king sakramento? Ari kung dinatang keti king yatu, magnasang munye tibe king anggang tutu. Nyo balang aldo abayan da kayu, anggaman king pangaupus ning yatu. Ninu ta pu ika Ginu kekeng Dios king sakramento? Ing anggang kakung isipan, ing sablang gawan ku't sabian, deti pu yayabe ku ngan, ketang sabla depatan. I Jesus, i Jesus, Jesus mu at keko, at keko, itapie ko. Dapat kapalsintan, Dios ko at kakatas-katasan a kayapan. Nanung tula ku nung pane ra kang liguran, ngeni man agyang bina nang tauli, daptan mu pu ing amula ku ing lugud ku keka. Tutu kung pikakasaman itang panaun ketang tiknangan da kang liguran. Makananu kung miras anggang anti keti, lubas ku ing sinta mu, e ku balu, at ika pu, Dios ko, makananu mu kung pibata. Salamat pu uling sidsad mu ku. Ngeni buri ra kang luguran anggang angga. Buri pang mate ku nung tuknangan da kang luguran. Ing grasyang aduan ku keka, metung ya mu. Aluguran da ka sana anggaman king kapilan. Ikang lugud a alang angga. Kaluguran da ka, o Ginu ku. Ikang kanaku linugud minuna. Kaluguran da ka, o Ginu ku. Ikang minutus kanakung luguran da ka. Kaluguran da ka, o Ginu ku. King mabilug kung pusu. Kaluguran da ka, o Ginu ku. King kabilugan ning kaladua ku. Kaluguran da ka, o Ginu ku. King mabilug kung kaisipan. Kaluguran da ka, o Ginu ku. King kabilugan ning kakung sikanan. Kaluguran da ka, o Ginu ku. Babo ning pibandian at dangalan. Kaluguran da ka, o Ginu ku. Babo ning sablang ligaya at pamagsaya. Kaluguran da ka, o Ginu ku. Lipat na pa ning kakung sarili. Kaluguran da ka, o Ginu ku. Lipat na pa ning ausan kung bandi ku. Kaluguran da ka, o Ginu ku. Lipat da pa ring kamaganakan at kakaluguran ku. Kaluguran da ka, o Ginu ku. Babo ning anggang lelangan king banua at king sulip. Kaluguran da ka, o Ginu ku. Bukud mung alang-alang keka. Kaluguran da ka, o Ginu ku. Uling ika ing pun ning anggang mayap. Kaluguran da ka, o Ginu ku. Uling ika ing mangaintulid king alang kapupusan a pakamal. Kaluguran da ka, o Ginu ku. Sakali man e me pengaku kanaku ing banua. Kaluguran da ka, o Ginu ku. Sakali man e me pematakut kanaku ing impyerno. Kaluguran da ka, o Ginu ku. Sakali man subukan mu ku king danup at kasakitan. Kaluguran da ka, o Ginu ku. King kanawan at king kalukan. Kaluguran da ka, O Ginu ku. King kapalaran at keyalan kalma. Kaluguran da ka, O Ginu ku. King kalusugan at kapanamdaman. Kaluguran da ka, O Ginu ku. King bie at king kamatayan. Kaluguran da ka, O Ginu ku. King panaun at king alang anggang paintungul. Kaluguran da ka, O Ginu ku. Kambe ning lugud da keka ring angeles banua. Kaluguran da ka, O Ginu ku. Kambe ning lugud ning Birhen Maria keka. Kaluguran da ka, O Ginu ku. Kambe ning lugud mu king kekang sarili, manggaman king alang angga. Kaluguran da ka, O Ginu ku. Manalangin tamu. Dios ku, miglalang at mengabus kanaku. Kaluguran da ka, balu kung e ra ka paliguran antimong isukat. Kapilan man e pa miganap ing lugud ku keka. Dagdagan mu sa iting kakung sinta. Kanita ing mabilug kung pangatau, katawan, kaladua, pusu't kaisipan, lubus na kang aluguran ya nasa. Ginu ku, e ku pu dapat king dalum mu't kalawat, amanu mu ipagdiwat, ing lub ku mipakayap, amanu mu ipagdiwat, ing lub ku mipakayap. Ing pamakinabang king isip, Jesus ku. Sasalpantaya ku king atin kang tune king Santisimo Sakramento. Kaluguran da ka king sablang nanu, at pagnasan da kang tanggapan kilub ning kaladua ku. Dapot anti nang e ra ka atanggap king sakramento ngeni, ume na ka mu kambe ning grasya mu king pusu ku. Kakaulan da ka anti waring atin na ka ken. Makiagum kung kabilugan keka. E mu sa paintulut ing kawani ku pa keka, ya nasa. Uling lelangan mu ku. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling mibait ka para kaku. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning alimbawa mu kung kakaluluan. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning alimbawa ning pamamintu mu kang Maria ilang Jose. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning alimbawa ning kabanalan mu inyang pabinyag ku. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning amanu mung pamamakalulu. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning turu mu. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling binyan mu kung pag-asa king pamagbalik nang Magdalena. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling binyan mu kung pag-asa ketang balikdan me i Pedro. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ring patutu mu king mapalad a mapanako. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli nitang makatakut mung lasa para kaku king Getsemani. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning pangabatbat mu para kaku king asyas a batu. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning pangakorona mung suksuk para kaku. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling tinggap mu ing mate kung krus, ba mu kung iligtas. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling binye meng maging indu ku i Maria. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling mirinan kung pag-asa king pangasubli mung mebie. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning anggang lugud mu kaku. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling binye me kaku ing maulagang kalam ning kasalpantayanan. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling tingka me ing pisamban. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling dininan mu kung pag-asa at lugud. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning kakung pangabinyag. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling menatili ka king altar para kaku. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling binye me ing sarili mu king pamakinabang. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling pibata mu ku neng dadala ku keka. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning babie mung karatunan ing datang ku keka. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling babie me ing sakripisyu ning Santa Misa. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling babalik mu ku keka neng malilili ku. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling patawaran mu kung pane king sakramento ning pamangumpisal. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling dirinan mu kung takut at lungkut karing kasalanan ku. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning saup mu king kamatayan king sakramento ning lanya. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling dininan mu kung ministro ning saserdotes. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling pamingwa me ing pisamban. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling ring matua ku at kamag-anak. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling binie me ing pibale-bale ku. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning alimbawang mayap ding kaluguran ku. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning kalusugan ku. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning pagkabie babie mu kaku. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling liligtas mu ku king danup. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning mapalsinta mung pamaglingap. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning kalam mung e karaniwan. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning pangasawiling tinulut mu. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning pamanyubuk mu ban mipakayap ku. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning anggang kayapan mu at ala-ala. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling sidya me ing metung a lugar kaku karin banua. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning pamamilatan ding kekang santos. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Manalangin tamu. Pasalamatan da ka, alang-alang king anggang depat mu na kaku. Lalu na, ibabie kung kapasalamatan ku king diwa mung pakalulu balang penandit. Ing mabilug kung pangatau at ing anggang kanaku. Bunga na ngan ning mapamakalulu mung lugud, Jesus ku, tanggapan mu iting pasalamat ku, kaybat ning makabang panaun. Karimla ku lub king kayapan mu. Dapot ibat ngeni aingan ku, king ing balang gawan ku, balang tibuk ning pusu ku, at ing balang pamisip ku, maging dapat yang pamipasalamat king anggang depat mu na kaku, ya nasa. Aku na. Siwala nang Jesus, e ka ministilan, anak ku, ing dakal a kabiasnan, ba mu kung ganap apamatulan, makagyu na ing pakapalsintan mu ku. Igkas mu pin e panilayan ngeni kaku ing buri mu. Antimo waring manasbuk ka king tune kakaluguran, king mapamalayung indu mu, o king malugud a kapatad mu. Tinggal lang buri mung yaduan kakung makarikil king kaninu mang para mung tau. Ipasiag me lagyu, pengari me man sa, kapatad o kakaluguran. Igkas mu kabud ing nasa mung pagkalub ku ngeni karela. Mawad ka, mawad kang dakal, e ka mikaku nung mamawad. Pitutulan kung binaring pusung malam, a pauna ra pa king gamparang sarili, ing king aliwa. Igkas mu pin kakung makanyan, alang ditman kunwari, at kitmuan kapakumbaban, inggil karing kanulung buri mung patulan. Karing salunan a akakit mung magkakasakit, karing meliling imbut mung mituntun king mayap a dalan, karing kakaluguran mung makalawe at pita mung mibalik lang makiagum keka. Pakisabi mu ngan kaku, kataya mu mang amanu, dapot amanu sang kakaluguran, amanung laus a lub at taimtim king pusu. Paganaka mu kaku itang kapangakuan kung mangkin king sablang panigapung manibat king pusu mu. E wari manibatan king pusu ing kayaduanan mung makarikil karetang tune palsintan ning pusu mu. At king kekang sarili, e mu imbutan ing kamitnan nu mang grasya. Isulat mu o itala nung buri mu king papil ing sablang kaministilan mu, at kabud me ilapit mangabasan king arap ku. Ipasiag mung matulid ing manamdaman kang katas lub, kanwaring kaselan na, pamitutula king aluk ning laman at kaparangalan. Ing ika, tumud sumala, kainggitan mu ing sabla, palis-palis ka lub at bande. Uli niti, yaduan mu kabud kaku itang saup a e mu akayanan, ba mung asakwil yugse yang e mayap a kayasalan. E mu pagmarinayan kalulung kaladua, uling dakal la at e la pabilang karing banua ring banal ampong mikakaragul a santos, a migasal mu naman, anti kanyang kaniting atilu pa king yatu. Dapot menigapu lang kipnuan kapakumbaban, at ditak-ditak akabiusan dang leko iting marawak a kaniwan. E ka naman mikakunung mawad kaku, king ikakayap ning katawan mu't kaisipan, antimo alimbawa, ing kealang kapanamdaman o sakit, ing katandanan, ing masampat a bunga ning kapagalan mu, ing mibage-bage kapanintunan o pamagaral. Iting e gana-gana, aibie ku ngan keka, at pagnasan kung yaduan mu kaku. Dapot sang e makasumbagal, nune bagkus makasulung king kekang kabanalan. At ngeni, nanu ing kaministilan mu? Nanu ing sukat kung daptan a makakayap keka? Nung balu mu mu sana ing degula ning lub kung magkalam keka. Tin wari ngening daralan mung nanumang pigampan, pagsulit mu sang salaysayan kaku. Nanu ing gigiagis king lub mu? Nanu ing pagnasan mu? Insan sukat kung daptan king kakaluguran mung lalaki o babai, kakaluguran mu o pekapun, nanu naman nung ika sa ing daptan mu karela? At king kaku, e ka wari manandaman kapagnasan king ikapurit ing kaligaya ku? E mu naman imutan ing dapat mayap karing para mung tau, karing kakaluguran mung tutung palsintan, a nung misan lubus da kung kelingwan? Ipasyag mu kaku ing buyut at nais ning kapilubluban mu. Itang matutu sa buri mung kamtan, at nung nanu ing aligan mung paralan, ba mung akarasan. Ikas mung patuyag kaku, nung e mibalayun o e mamungang mayap ing kapakayan mu. At saka ku naman sabian keka ing makapauli kanita. Ala ka waring pagdugalan a sukat kung iparikil keka? Aku pin, anak ku, ing Ginu da ring pusu ring tau, at bista man deti arapat da ing buri ra, darala ku la ring mipnung kayuman numan karin ing buri kung sukat karela. Manamdaman ka waring lugma o kaskup lub? Isalita mu, isalita mu kaladuang malsi mi, ing pun at sepu ning kalumbayan mu. Ninung sinugat keka? Ninung minye sindak at palyasa king pusu mu? Ninu ing tinikus at milkara keka? Lumapit ka, dumurup ka king pusu ku. Pablasang atin yang matampang panulung makakayap keting sablang sugat ning keka. Ipasyag mu ngan pin kaku, bang keta nung mapus ka kaku, ipatawad mu ngan ing sabla, kalingwan mu ing sabla, at ing maging tulid na niti, ya pin ing makawili-wiling bendisyun ku. Atin ka waring pitatakutan? Manamdaman ya galang lumbe ing kaladua mu, a e king uli ning alang sangkan a balu mu, e ka larung misisindakan. Manalig ka kaku, ati ku keka, niku keti siping mu. Akakit ku ing sabla, daramdaman ku ing sabla, at king balang oras e ra ka paimburisan. Panamdaman mu wari retang taung sadyang malugud keka, ngeni king alang sangkan a matulid, mangalingwan la mangadarayu keka? Manalangin ka, manalangin ka uli niti, at e mu pikakun man ing mibalik la lub keka, nung e la ring makabatabat king dapat mung kabanalan. At ala na ka mang bage pitutulan a buri mung pabalu kaku? Bakit e mu ku irame king tula mu, nung bibilang mu kung tune kakaluguran? Ipasyag mu itang ibat napun o ibat king taulitan pamiyaduangan sabi mekasaya o mekaligaya king pusu mu. Nung misan, atin kang makawiling dapat, mekad, ikit mung mengapaid ing sila salupsupan, ing marahil tinanggap kang masayang balita, metung a sulat a patuyag lugud at kapalayawan, mekatalaru kang nanumang bage masulit talingtingan, mikabyus ka king maragul a kaskupan. Pawa ku ngan dapat iti, mangapeparikil keka, ayo, intang king uli niti, e mu pabatas kaku ing kapasalamatan, layun igkas king lubus a kapanaligan, antimo ing metung a penganak kang ibpa na. Salamat pu, ibpa ku, salamat pu. Ing ganap a kapasalamatan, mamunga kapilan man, bayu-bayung kalam, pablasang ing darapat mayap, buyut na't miablasanan yu, o mingatbanan. Ala na ka man nanu mangapangaku kaku? Talastas mu ing akakit ke mangababasa ing kabubusalan ning pusu mu. Ding tau malagwa lang piraitnan, dapot ing Dios ali ya. Pakisabian mu ku pin e lilingaranan. Bitasan mu na king lub mu ing e na ka paitibi king anti ketang pamikasala. Ing isakwil mu ne itang bage mekapanganyaya keka. Ing e mu ne miyumang basan itang librung mekakutgut king kaukulan mu. Ing e na ka man makiaduangan sabi ketang taung mekaibi alinlangan king karatungan ning kaladua mu. Bakit ka galang masaya misubli lub layung makipanusig miyuman ketang taung anggang ngeni lalawan mu pang anting kaskal mu? Uli ning likung depat na keka. Ngeni pin, anak ku, sublian mu na itang sadya mung piabalanan. Ulian mu no ring sakup mu. Anak kaya, balikan mu na ing kekang pipagaralan. Dapot e mu sa kakalingwan iting 15 minutung masapat tang pamisabi, ikatang adua, keting magdili-diling santuario, king ganang kagiwan mu. Mingat ka sang dapat katahimikan, suging kayasalan, matutus a karatunan, lubus pamanusig king kaburian ning Dios, at dalise lugud king parang tau. Palsintan me sa indu ku, ampat indu mu ne man, ing kasantu-santusan a Birhen, at subli ka sa keti bukas king lalu pang malugud a pusu, at lakwas ganap a lub sumuyu kaku. At bitasan mu naman king dasan mu aldo-aldo king pusu ku, ing bayung lugud, bayung dapat a mayap, at bayung tula. Nanu pangaingan ku, Jesus, karagul mu kalam kaku, dumatun ka samban pusu ku, ilapit me king salu ku. Keti miraratun ku lub, kabang mamale ing pusu ku, daing ku keya bulung ku, king pusu ning Dios a Ginu ku. Dapat kapaglarinan at pamanaplak. Ginung mengabus karing kaladua. Makakubkub yan dine ining lupa ku, makasiklaud ku pu king katas-katasan mung arapan, at darangat ko ring mata ku kanyang magdili-diling tabernakulo, a nung nu ku dara ing biag ning sinta ku. Masaspak ya king sinta king pusu ku. Ngening akakit ku ing pamangalingwan mi keka, ikeng inatbus mu. Ngeni, tatangalan kung mesayang ing maladaya mu. Mealang kabaldugan ing lasa't kamatayan mu, at mealimura ing sinta mu. Dapot, pauli ning alang anggang panusig mu, paintulut mu pu, king ining aklis ku, yagum ku king keka, ngening aldo iti. Ining lua ku, king luang minagus karing mapamakalulung mata mu, king uli mi. King luang daya a bibunan ning dibinung pusu mu, daralanginan da ka, o mayumung Jesus ku, uli ring e manalangin keka, at king sablang sikanan ning kaladua ku, pagnasan da kang samban ampong pudyan, king sablang kisap ning aldo iti, at karing sablang sagrarios keti king yatu, kambe ning maragul a lugud ning mapalsintang pusu mu. Mukyat sang miras keka, Ginu ku, ing makalunus a gulisak ning kapamayaran at kasisyan a bubugtungan ning sindak kening magbigtil kung pusu. Uli ning kasalanan ku. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning kasalanan ding pengari ku, kapatad at kakaluguran. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning kasalanan ning mabilug a yatu. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning kapaliwasan. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning kamua at pamagtaniman. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning kapalmuran. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning kealan pamangiling at kagalangan karing aldo Domingo at piesta. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning kapanakawanan ampong dapat a e matulid. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning kanawangan ampon eskandalo. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning kainan. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning pamanyapat kasalanan at pamamakundangan king parang tau. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning pamanyalangsang king Santa Iglesia. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning e pamanupad king pamagkolasyon. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning dewakan ding miasawa. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning kabandayan ding pengari. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning e ra pamanupad ding anak king tungkul da. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning pamanyalansang king Santo Papa. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning kalapastanganan mararapat karing obispos, saserdotes, relihiosos at birhenes a makadaun king Dios. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning kapalmuran mararapat karing kekang larawan. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning kealan galang karing pisamban. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning marok a pamangamit karing sakramentos. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning dewakan ding kasulatan a malmura king Dios. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning makapangilabut a kalalangan a daraptan da ring mialiwang sektas a sasalansang king relihiyon Katolika. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning banal a urung sulung a lub. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ring makasalanan a misasakwil king grasya. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ring pakakalulung maghingalu. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ring sablang daralan kasakitan. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Patawad ka, Ginu ku. At pakalulu kanitang lalung mangailangan king grasya mu. Ing aslag ding dibinung mata mu, e sa mikawang kaku kapilanman. Itanakala me king pasbul ning tabernakulo, ining salawayan kung pusu. Daptan mu sa pu ing panamdaman ning makaluku nang api ning malasinta, at king pamangilala na king kayalan nang pasalamat. Ampon king kapanalansangan a daraptan na, malaso ya king sindak, dumangis ya king luang daya, at mie yang mangibate king sinta mu, ya nasa. Pamagtagulaling king kabanal-banalan a pusu nang Jesus. O kayumu-yumu nang Jesus ku, king mipnung kababan lub, ani ke pu makasiklaud king mal mung arapan, ulitan ming pamagtagulaling ning kekeng pamilya, king kekang kabanal-banalan a pusu, magari ka sa kekami kapilanman, keka lubus ing kekeng kapanaligan. Mananu na sanang ing kekang Espiritu, luban ing kekaming kaisipan, ing kekaming kapagnasan, ing kekaming amanu at ing kekaming dapat. Bendisyunan mu la ding sablang kararaptanan mi. Mabe ka king kekeng tula, king kekeng kapagsubukan, at king kekeng kapagalan. Ipagkalub mu ing lakwas da kang apalsintan at asuyuan alang likat. King kapamilatan ning kalinis-linisan a pusu nang Maria, Reyna ning Kapayapan, italakad ming kekang kayarian king kekeng bansa. Lungub ka at makiagum karing kekeng pamilya, at gawan mu lang bandi mu, king kapamilatan ning masusing pamipagari, king kabanal-banalan mung pusu, ban keta, king malagwang panaun, bukud mung metung a siwala ing maramdam karing kekeng pibale-bale. Mananu na sanang ing mapagtagumpe nang pusung Jesus, miparsintan ya karing sablang karinan, minuanan ya at mipaligayan kapilanman, dangalan at ligaya, king kabanal-banalan a pusu nang Jesus at Maria. Kabanal-banalan a pusu nang Jesus at Maria. Ipanwalu mu ding kekeng pamilya. Amen. O Jesus, pakiramdaman mu ku, mamaus la ring dakal a tau. Ibuklat me ing mal a pusu mu, karening inatbus mu, mayumung pusu, pusu nang Jesus, mipnu king lugud, karing anggang tau. Gawan mu sana ding pusu ra, malugud keka, malugud keka. Marangal kung Ginu. Saguli nang penandit, ing tungkul ku king bie ku, ume na na kung baklasan king arap mu, keti king Santisimo Sakramento. Kau kung magluat manatiling makiagung sabi keka, at magpakasawa king karatunan ning lub mu. E la pa sabi retang bage baluktut king bie ku, at balu ku, Jesus ku, pagnasan mung itulid alang-alang keka. Balu mu pu, Jesus ku, king kaluguran da ka. Dapot anti na ning bukud mu ing dapat yang patutukan iti, pangaku kung ulit-ulitan ing dapat kapalsintan keka, keti mu rin arapan mu ipangaku ku. Ing dinan kung maragul a ulaga, ing pribilehiyung malyari kung galamen ing kasalpantayanan Katolika. Ipangaku ku, Ginu. King daptan kung mayap ing pangadi ku. Ipangaku ku, Ginu. King pane kung mie king kapaniwalan a ati ku arap mu. Ipangaku ku, Ginu. King isane ku iti king maralas a panalangin. Ipangaku ku, Ginu. King mie kung mayap a alimbawa. Ipangaku ku, Ginu. King maningat ku king milalalung pamanusisa. Ipangaku ku, Ginu. King ingatan ku ring mata ku. Ipangaku ku, Ginu. King malagwa kung yugse ring e mayap a kaisipan. Ipangaku ku, Ginu. King dagdagan ku ing kapibabatan. Ipangaku ku, Ginu. King sesen ku ing kayapan lub at kababan. Ipangaku ku, Ginu. King isane ku ing pamangawat king sarili ku. Ipangaku ku, Ginu. King luguran ku ring maluka. Ipangaku ku, Ginu. King magsadya ku't pasalamat mayap king patawad mu king kompesyon. Ipangaku ku, Ginu. King pagsabikan ku ing banal a pamakinabang. Ipangaku ku, Ginu. King gawa kung kapasalamatan a mipnung sinta. Ipangaku ku, Ginu. King ing Santa Misa yang maging sentro ning bie ku. Ipangaku ku, Ginu. King manatili kung tapat mung talasamba. Ipangaku ku, Ginu. King dagdagan ku ing tetagan at tibelug. Ipangaku ku, Ginu. King ipanalangin ku ring makasalanan. Ipangaku ku, Ginu. King pamatulan da ka king kapaliwasan da. Ipangaku ku, Ginu. King maglarin ku king kasalanan da. Ipangaku ku, Ginu. King lingapan kung maging tapat king kakung estado. Ipangaku ku, Ginu. King maralas da kang dalawan king Santisimo Sakramento. Ipangaku ku, Ginu. King mingat kung dakal king anyu ku arapan mu. Ipangaku ku, Ginu. King pakamalan king mal a Indu mu i Maria. Ipangaku ku, Ginu. King bilugan ku ing kapanaligan ku keka. Ipangaku ku, Ginu. King ibili ku ing anggang pamanenaya ku king pangaras ku banuang pupuntalan ku. Ipangaku ku, Ginu. King daptan ku ing mie ku ban mate ku kambe mu. Ipangaku ku, Ginu. Lubus ku pung ibabie reti keka, Jesus. Maluka lang tutu, dapot balu ku lalawe ka king sinta ning babie, babo ning lamak ning babie, Inya matula kung bina, yaku musmus ku at alang ulaga. Inya bang atupad ko reti, manalig ku king mal mung grasya. Sala bat ya ing tuksu, askalan na ku ning kagaga ku, at ipabugna ku ning kaynan. Makatakut iti, nung e mu ing balu ku, at ikasiping ku. Sasalpantayanan ku nung magkapilit ku, e ku sukat tumakut king datang. Pablasang sapnan mu ku, at iti yang pamagtagumpe ku, Dios ko, mabnu ka pu kaku, yanasa. Pagkatan na, ala pa. Like. Tantum ergo sacramentum veneremus cernui et antiquum documentum novo sedat ritui. Praestet fides supplimentum sensuum defectui genitori genitoque Laus et jubilatio. Salus honor virtus quoque sit et benedictio. Procidenti ab utraque comparsit laudatio. Amen. Amen. Panem de caelo praestituisti eis. Omne delectamentum in sabbatem. Oremus. Deus, qui nobis sub sacramento mirabili passioni tuae memoriam reliquisti tribuicassimus, ita nos corporis et sanguinis tui sacra mysteria venerari, ut redemptionis tuae fructum in nobis iuveter sentiamus, qui vivis et regnas in saecula saeculorum. Amen. Ay, kibit ka. Ano yan? Isa pang kabit. Antay pa nga, ma. Tali na. Ay, itang tali, baliktad. Baliktad. Itang tali, ito lalu. Ding dibinung kapurian, mipuri ing Dios. Mipuri ing Dios. Mipuri ing kasantu-santusan nang lagyu. Mipuri ing kasantu-santusan nang lagyu. Mipuri Jesucristo, Dios ampon taung tutu. Mipuri Jesucristo, Dios ampon taung tutu. Mipuri ing lagyu nang Jesus. Mipuri ing lagyu nang Jesus. Mipuri ing pusu nang kakamal-kamalan. Mipuri ing pusu nang kakamal-kamalan. Mipuri ing kakamal-kamalan nang daya. Mipuri ing kakamal-kamalan nang daya. Mipuri Jesus king Santisimo Sakramento ning altar. Mipuri Ipuri i Jesucristo king Santisimo Sakramento ning altar. Ipuri ing Banal a Espiritu ing Paraklito. Ipuri ing Banal a Espiritu king Paraklito. Ipuri ing e mu nanung degulan a Indu ning Dios, i Mariang kasantu-santusan. Ipuri ing e mu nanung degulan a Indu ning Dios, i Mariang kasantu-santusan. Ipuri ing banal at e mimusingan a pangakagli. Ipuri ing mapalad at e mimusingan a pangakagli. Ipuri ing maligayang pangauli na banua, kaladua't katawan. Ipuri ing maligayang pangauli na banua, kaladua't katawan. Ipuri ing lagyu nang Maria, Birhen ampon Indu. Ipuri ing lagyu nang Maria, Birhen ampon Indu. Ipuri i San Jose, ing kawagas-wagasan nang esposo. Ipuri i San Jose, ing kawagas-wagasan nang esposo. Ipuri ing Dios karing keyang anghel ampon banal. Ipuri ing Dios karing keyang anghel ampon santos. Sacrament most kang ligaya, sablang puri't pasalamat, mibie ngan sa keka, mibie ngan sa keka. O sakramentong malamal, mipnu kang ligaya, sablang puri't pasalamat, mibie ngan sa keka, mibie ngan sa keka. Luid ya Jesus makapampan, king tinape ning kanuanan, banua't yatu siklaud ya, lusuk king kapanyamban, balen king aslag antara, pati na ring sablang bansa, miayu tamung mikulisa king Dios osia't kapurian. Lima nang dalan a banua, iting labuad Pilipinas, magkabie ya king doktrina nang Kristong Anak ning Dios, balen mapad kang Maria, bayu karing gintung mina, ting banding pakamalan na, ting banding ibat king krus. Luid ya Jesus makapampan, king tinape ning kanuanan, banua't yatu siklaud ya, lusuk king kapanyamban, balen king aslag antara, pati na ring sablang bansa, miayu tamung mikulisa king Dios osia't kapurian. Lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, Espiritu Santo. Amen. Siklaud ta pu para king Oratio Imperata. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit a Ibpa mi, aminan mi la ring kasalanan mi, at mapakumbaba kaming lalapit keka, ban manakit kapatawaran ampon bie. Lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud, at iyatsat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit kambe ning belwan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela, pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sanang pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis, layun tayran na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanwanan a Virgen. Amen. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Mayap a yabak pu kekatamu ngan, idaun taya pu ing kekatamung banal a misa para king kapasalamatan na ning balayan na ning Mayap a Pastul, antimurin para king kapasalamatan da ring apostolado ning panalangin. Mr. and Mrs. Pepito Banal, Mr. and Mrs. Benigno Dimabuyo, Mr. and Mrs. Roman Dimabuyo, Mr. and Mrs. Eduardo Gomez, Mr. and Mrs. Lamberto Liangco, Gloria Matic, Zenaida Pagco, Luz Angeles, Gloria Gutierrez, Prudencia Lagman, Emiteria Guevara, Celia Rivera, Marina David, Ramona Cortez, Merlina Lusung, Caridad David, Florencia Dimacali, Maria Macalino, Net Dimalanta, Teresita Cruz Pineda, Melania Nakpil, Rosalina Butchu, Erlinda Guevara, Chopila Dizon, Lourdes Tolentino, Teodora Yalung, Lourdes Escoto, Laila Batak, Rita Luge, Nancy David, Yolanda Nakpil, Alicia Yumul, Mirna Gopez, Luigi Gamboa, Avelino Balingit, Marita Kalilung, Lolita Layu, Regina Cortez, Agustina Baselonia, Rosana Torres, Luz Pasion, Aurora Yalung, Nedi Kapili, Maria Sikat, Lydia Salenga, Juliet Canlas. Kambe da pu ring karelang pamilya. Antimurin kapasalamatan da Risita Celis, Erwin Dizon, Mr. and Mrs. Antonio Borlat, Josephine Patdu Villarino, Corazon Angeles, Grace Mendoza, John Matthew Mendoza, Dolly Canda, kambe da pu ring karelang pamilya. Para king special intention da ri Encarnacion Bernardo, Mr. and Mrs. Jessie Salak, Maria Manalo, Sosita Yambao, kambe da pu ring karelang pamilya. Kapasalamatan mu rin para king aldo dang kebaitan, para king 80th birthday nang Aletea Banal, para king 75th birthday nang Nestor Romero, king 44th birthday nang John V. Romero, at king Birthday da ri Casimira Camiling at Chito Butchu. Yuli no sana king kayarian nang maligaya ding kapatad tamung meyangu na bie. Para king kapasalamatan nang Elizabeth Mendoza. Yuli no sana king kayarian na ring kapatad tamung meyangu na bie, lalung-lalu na para king first death anniversary nang Alfredo Torres, para king 21st death anniversary nang Amalia, para king death anniversary da ri Indalicio at Robin, para king 40 days da ri Beatriz at Roy, para king kaladua da di Bienvenido, Manuel Senior, Milagros, Arturo Senior, Marisa, Isabelita, Rosalina, Maida, Andres, Rithelda, Narbato, Euprosia, Alfredo, Emerenciana, Gregoria, Luz, Fe, Diosdado, Paulino Senior, Luisa, Elpidio, Natalia, Francisco, Leonor, Noli Senior, Edwin, Diosdado, Clarice, Venus, Primo, Ruperto, Odon, Felipe, Nazario, Marina, Braulio, Elena, Venancio, Francisca, Dionisio, Teresita, Crispin, Nemenciano, Carmelita, Antero, Dominga, Consolacion, Juanita, Segundina, Javier, at ding sablang kaladua. Mitipun anting metung a pamilya, makiabe ta pu king dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pakamalan kung kapatad, pagmasusyan taya ing mumuna nang Biyernes ning bulan at mumuna na namang Biyernes ning panaun na ning Kuaresma. Kaniting kekatamung misa, yabe tala ding mibayu king karelang pangaku at ding bayung miyembrung mangaku king kasuyuan anting apostolado ning panalangin. Ipanalangin tala kambe ring karelang familia. Batangan pu ngening maging karapat-dapat, sisian tala pa at panyawad talang kapatawaran ding sabla tang kasalanan. Itangan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Ginu, pakalulu, pakalulu, pakalulu. Ginu, pakalulu, pakalulu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu, pakalulu, pakalulu. Ginu, pakalulu, pakalulu, pakalulu. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, kambe ning malugud mung pamaningat, antabayanan mu sa ing inumpisan ming pamagpenitensya. Saupan mu keng mibata kambe ning lugud at katapatan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Ngana ning Ginu, kulisak kang masikan anggang binit mu. Sabian mu karing memalen kung Israelita ing kasalanan da. Sasamban da ku aldo-aldo, at sasabian da king matula da lang buring abalu ring tuntunan ku, at pamintuan ding kanakung kautusan. Aduan da ing dinan ku lang kautusan a makatuliran, at matutula lang sasamba kanaku. Ngarang mengutang ding tau, bakit kailangan pa ing mag-ayunu tamu, nung e na katamu rin pansinan ning Ginu? Bakit kailangan pa ing pairanup tamu, nung e na katamu rin papansinan? Nganang mekibat karela ning Ginu, king kamatutuanan, kabang mag-ayunu kayu, iyagnan yu naman ing pamanintun yu king sarili yung kapakanan, at gigipitan yu la ring magobra yu. Minuli mu ing pamag-ayunu yu king pamipate-pate at tumbukan. E ku pakiramdaman ing panalangin yu nung makanyan mu ing pamag-ayunu yu. Pasakitan yu ing sarili yu neng mag-ayunu kayu. Duruku yu la ring buntuk yu, anti ing bulung ning tanaman. At miladlad kayung langgotsi, ampon bibibiling abu, ban pagkeran yu. Iti wari ing ausan yung pamag-ayunu? Isipan yu mu galang king tutula ku king dapat yung yan? O ini ing pamag-ayunung buri ku? Ilako yu la ring tanikala ning pamanggipit. Ipatupad ing ustisya, at gawan malaya ring magigipit. Dinan yu la king pamangan yu ring danupan, at ibuklat ding pibale-bale yu para karing pakakalulung alang tuknangan. Dinan yu lang imalan ding lubas, at e yu la tatanggian saupan ding kamag-anak yu. Kanita, sunlag ya kekayu ing lupa ku, anti ing aldo neng abak, at agad lang kumayap ding sugat yu. Manatili kung atyu kekayu ban iligtas da kayu. Ing pangangatyu ku kekayu, yang mingat king sablang aldo ning bie yu. pakibatan da kayu, potang manalangin kayu kanaku. Makibat ku potang mamaus kayu, nung tuknang kayung manggipit, manabusu, at magsalitang e mayap. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ing pusung sisisi at magpakumbaba, O Dios, kapilan man e me tanggian. Ing pusung sisisi at magpakumbaba, O Dios, kapilan man e me tanggian. O Dios ko, malunus ka kaku, uli ning alang kupas a lugud mu, uli ning maragul a lunus mu, wasan mu lang kakung kasalanan. Linisan mu ing sablang kakung karinatan at patawaran mung kakung kasalanan. Ing pusung sisisi at magpakumbaba, O Dios, kapilan man e me tanggian. Balu ku lang kakung kakulangan at ding kakung kasalanan, parati lang atyu king kakung kaisipan. Mikasala ku laban keka, bukud mung keka ku mikasala. Depatan ku itang e mayap king arapan mu. Inya matulid ing atulan mu ku. Makatuliran ing parusan mu ku. Ing pusung sisisi at magpakumbaba, O Dios, kapilan man e me tanggian. E mu la buri ring ain sakripisyu, nung ali, keka kaku lang ibie, ni e mu man katulan ain a durulukan. Ing ain ku, O Dios ko, mamuyang espiritu, ing pusung sisisi at magpakumbaba, kapilan man e me tanggian. Ing pusung sisisi at magpakumbaba, O Dios, kapilan man e me tanggian. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Daya't kapurian keka, Kristong Jesus, a Ginu mi. Ligaya't kapurian keka. Ligaya't kapurian keka, Kristong Jesus, a Ginu mi. Ligaya't kapurian keka. Ring pusu mi payapa na la, makasadyang makiramdam keka. Magsalita na ka, magsalita na ka, alipan mu makiramdam ya. Ligaya't kapurian keka, Kristong Jesus, a Ginu mi. Ligaya't kapurian keka. Ligaya't kapurian keka. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, dinatang la kang Jesus ding alagad nang Juan a Maminyag, at ngarang mengutang, "Obat ikami ampon ding Pariseo magayunu keng maralas? Dapot e la bitasang magayunu ring alagad mu." Nganang mekibat Jesus, "Malyari la waring lungkut ding kumbidadu king kasal kabang kayabe re pa ing lalaking kinasal? Ali la. Potang e ra ne kayabe ing lalaking kinasal, kanita la mu malyaring magayunu." Kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak pu kekongan. Mayap a yabak mu naman pu, Among. Balu ku ing ulam yung pagtuan. Balatung. Ole mu na. Siguru ing aliwa binabad da na la, nabengi pa. Bang kanita e la makaing masakit palambutan. Nung e man balatung ing ulam mu ngeni, suam mais. E pu makanyan. Aku pu, akaragulan ku yan, liwas-liwas la rin, balang Biyernes. Sumigbalatung ke ngeni, tutuking Biyernes, e mu na kukutang nang ulam, suam mais. Tutuki kanta, balang na naman. Kaybat suam mais na naman ne pu. Uling atyu ta na pin pu king panaun na ning Kuaresma. O ini pu ing kekatamung pamagpenitensya, mag-fasting tamu and abstinence, more on the abstinence side ne pu. Ing pamagayunu, kanita pang minunang panaun, gagawan da na pu yan ne pu. Nya pin kening Ebanghelyo, kukutang da reng alagad nang Juan, o bat ding Pariseo, o ikami, magayunu keng maralas, o ding keka, ali la, ngana. Karen pu kasing Pariseo, makatadwa par minggu, magayunu la, Martes ampong Huwebes, magayunu la reng Pariseo. Karen pung kapatad tang Muslim, balu taya ini, istung aldo, panaun na ning Ramadan, halus aldo-aldo, magayunu la. Kekatamu pung Katoliko, anyang purmeru, balang Biyernes, ne pu. Kaya megidnya mung balang Biyernes na ning Kuaresma. Kaybat menaliwa ne na naman, ne pu. Megidnya na namang Biyernes, Ash Wednesday, tapung anyang Miyerkules, ampo itang Good Friday, dila na mu ring obligatory pamag-ayunu. Pero, devotional, panagkat na pa mu rin ning simbahan, any time of the Lenten season. Ita mu neng kai mas papanatilian taya itang Biyernes, anting aldo sakripisyu, nya pu tanggat panapun, atin pa pung estasyun na ning krus, alas 4 na ding gatpanapun ne pu. Siguru, ing kukutang yu, o ing paring mataba, makananu yang magayunu? Three times a day. Wow. Nada reng aliwa, o. We. Tutu ngara. Tutu pu. Three times a day. Bakit ngayung so? Because when I eat, it's fast. So, it's fast eating. Fasting. Ikwa ya pu. So, three times a day, fasting ku pu, mabilis kung mangan. O, yan pu. Pero, nanu ya talaga ing fasting? Kaluguran kung kapatad, o ita pu ing dimdam tamu nandin keng ebanghelyo. Ngana ning Dios, matutula ko, malage yu, potang isusulud kong sako, potang mangabit kong abu kareng buntuk yu, at magpakaranup kayu, palage yu galang, o ita ing kakatula na ning Dios keng pamagayunu yu, ali. Nganang sinabi ning Ginu, o ining pamagayunung buri ku, ilako yu la ring tanikala ning pamanggipit, ipatupad ing hustisya at gawan malaya ding magigipit. Ngana pu, dinan yu lang pamangan ding danupan, ibuklat ding pibale-bale yu para karing pakakalulung alang tuknangan. Anti na mung sasabian kekatamu, o bat mag-fasting tamu, makananu, e wari neng kai keraklan babawasan mu ing kakanan mu. O kaya neng kai ing pamagayunu tamu, yapin itang buri meng buri, pero e me pa mu saluan, e me pa mu pigastusan. Aku mung maralas sasabi kekayu, itang atipid yu karin, e na kekayu. Kung wari mu wari, potang mag-fasting ka, ditak ka kakanan, ne pu. Bakit? Kasi kikilalanan mu, atin kang kapatad, e man bisang mag-fasting, mag-fasting ya deng pakakalulu. Ditak la talaga kakanan. Bisa la pang mangan, pero ala na lang kayatinan para mangan pa. E da na agyu ling anggaya karin ing agyu rang pamangan ning karelang budget, kumbaga. So, ita pung ditak mung kakanan a ita, balamu metung yang pamakisanmetung king kapatad a kalulu a ditak mu kakanan. Pero itang portion a e mu na pengan, a dapat sana kanan mu, e na keka ita. Dapat ita magpakabsi ketang metung mung kapatad a danupan. Mengari mu ngan ti kanini, ing paring matabasung mangan ya mangatang ya. Kunwari mu, ikayu kanyan, ya mu, mangatang ya pala ngayu. Kunwari mu, ing paring mataba, metung gatang ing kakanan na sung mangan ya. Pero ngening Kuaresma, makatasa ya. Ya ita itang sindagul a rinola. Ali, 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 ali. Ay, guguluan yu e. Makatasa ne mu ing kakanan na, alimbawa, di makanyan ya ita. Atin yang metung gatang ini. Palage mu. Oy. Oy. Atin yang metung gatang ini. Ala ya kanu ngana. Ala ya pu. Ing metung a gatang mekad metung yang mangkuk. E pu makanyan. So, itang pengan mu ngeni, itang tagan ketang metung a maragul a mangkuk para keng metung a gatang, dapat ita kananan na nitang alang kanan. Kananan na nitang kapatad mung daranup, ne pu. O ita ing pamakisanmetung tamu, it's two way. Ditak ya kakanan, ditak ku kanan. Pero itang e ku na pengan a dapat para kanaku pa, ibie ku pa ita ketang aliwa pang daranup. That is the real fasting a amanwa na ning Apung Ginu. Anya pin ing panaun ning Kuaresma, kaluguran kung kapatad, pekiwangis ne king lalaking kakasal. Mengari mung itamu kanu ring best man. Itamu ring deng kayang kayantabe, ngana. Nanu ing tutunang obra ning best man? Pane nang lalawen importante ing kakasal. Nanu ing kabilyanan ning kakasal? At silbian ne angga king binit ing kakasal. Kaybat na ning kakasal, yapin deng bisita, deng kumbiradu. Ila naman deng lingunan na. Lingunan no ngan deng e gana-ganang kumbiradu, kaluguran kung kapatad. Kanta ya palulub, pangatlu ya pamu ing sarili na. O ining kayausan na ning Kuaresma kekatamu. Mumunang dili, ing Apung Ginu, ya ing lalaking kakasal. Anya pin makapagayunu la wari ngana, anggang abe re pa, ali la. Bakit? Kasi yang munye king halimbawa, yang munye king modelu na ning pamag-ayunu. Anya pin potang e ta ne kayabe, akit tamu nanu ya talaga ing pamag-ayunu at makiwangis tamu ketang pamag-ayunu na. Yang mumuna, ing kadwa, ding aliwa, ding kapatad tamu, lakwas da ring makapaladurut kekatamu. Patlu, kanita ka pamulungub ing sarili mu. O ita ing tune pamag-ayunu, o ita ing pamag-ayunung kalugdan na at katulan na ning Apung Ginu. Nya pin ngeni, bayuan tamu pu ing pangaku ra ring apostolado ning panalangin. Metung a pamangilala king karelang kasuyuan, king mumuna ya ing Apung Ginu king bie ra. Kadwa, ing pamanalangin da e mu para karela, nune mabilug a yatu, para karing aliwa, kanta ya palulub itang pansarili ra. Yabe-yabe tamu pung saksian ing pamibayu ra king pangaku. Pamamindisyon pa pu kareng eskapularyu. Ing pamagpresenta karing bayung kayanib, ing coordinator pu ngeni, ausan na la ding bayung miyembru na ning apostolado ning panalangin. Padre Emard, pakamalan ming kura paroko, Padre Emard D. Ocampo, malugud ko pung pipresenta ring bayung kayanib ning apostolado ning panalangin, ban itagulaling ing sarili la king Sagradung Pusu nang Jesus. Ila pu ring makatuki, Sister Alicia Yumul, Sister Mirna Gopez, Sister Nancy David, Brother Luigi Gamboa, at Brother Abelino Balingit. Ngeni, king mipnung pamanalangin at kalausan a lub, iyapse yu ing kekayung pamagtagulaling bilang bayung kayanib ning apostolado ning panalangin. O alang anggang Ibpa, mitipun ke keti ngeni, bang itagulaling ing sarili mi king kasuyuan king dibinung Anak mu, bilang pastol ning pamanalangin. Bista man mialiwa kami penibatan, metung mu ing kekeng kapagnasan, ing parangalan ya ing dibinung pusu ning Anak mu, ikalat ya ing debosyon king keng malugud a pusu karing sabla, at pairalan ing lugud king yatu. Ipanalangin mi ing pamagdaun nang Jesus king sarili na king krus bilang kapaglarinan karing kasalanan mi. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi king dibinung pusu nang Jesus a mag-amu-amu para kekami. Ing mipabatag nang lugud, pasiknangan na sana ing maligamgam nang kasalpantayanan, at ilako ing keyalan nang pasalamat, layung sumisi karing kekeng pamikasala. O Ginu, saupan mu keng manamuyut karing aliwa, bang keta ataklasan da naman ing masakanang upaya ning pamag-apostolado kapamilatan ning panalangin, bang miras karing pusu ring tau ing kekaming kapagnasan, at miral ing kayarian mu king mabilug a yatu. Amen. Bendisyunan tala pu ngeni reng eskapularyu. Ginu, bendisyunan mu la reng eskapularyu a gamitan da reng bayung anib king apostolado ning panalangin maging ding dati na. Ipagkalub mu king kabang susulud de iti, ya sanang maging tanda ning karelang kasuyuan king pamanalangin, muna king Santo Papa, king Simbahang Katolika, at king parokya na ning Mayap a Pastul. Ngeni't manggaman king alang angga. Tanggapan yu pu ngeni ring eskapularyu ning apostolado ning panalangin bilang katunayan king pamakisanmetung yu king Sagradung Pusu nang Jesus, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Kapamilatan ning upayang miyatas kanaku, tatanggapan da kayung kayanib ning apostolado ning panalangin, kambe ning Sagradung Pusu nang Jesus, at nabangnan yu sana ing grasyang makayagum kaniti, ngeni't manggaman king alang angga. At anting tanda ning pamananggap tamu karing bayung miyembru na ning apostolado ning panalangin, palakpakan tala pung masikan. Ngeni pu, Among, presenta ku naman pu ring apostolado ning panalangin, ban ibayu ing pangaku ra at itagulaling sarili ra king Sagradong Pusu nang Jesus. Malyari la pung lumapit deng apostolado ning panalangin. Lumapit na ko pu keni, keni yu no tanggapan deng eskapularyo. Ay pu, pakat. Ngeni, king mipnung pamanalangin at kalausan a lub, iyapse yung pasibayu ing kekayung pamagtagulaling bilang kayanib ning apostolado ning panalangin. Pamagtagulaling. O Jesus, kekaming Ginu at Mengabus, tegulaling mi na ing sarili mi keka, kapamilatan ning pamagdaun karing panalangin mi at sakripisyu. Kambe ning pamagdaun mu king sakripisyu ning misa para king kaligtasan ding kaladua. Benendisyunan mu pu ing pamagobra mi at ing uli na meging penibatan ne ning grasya para karing aliwa. Daraun mi ing maluka ming pamamie, kapurian at pamipasalamat uling ipaintulid mu makapaglaring kami karing kekeng kasalanan at keyalan pasalamat. Kapamilatan ning pamanyaup ming gawan da naman it karing aliwa, kambe ning Birhen Maria, para maglarin karing kasalanan da. Tanggapan mu ing pamibayu mi king pamagtagulaling mi ngeni. Keka, king kapamilatan ning Indung Birhen Maria, at ding dakal a santo ming patulunan, lalung-lalu na ing kekaming modelo, i San Francisco Javier, pasiknangan mu kami karing mayap ming pangaku, at king saup ning grasya mu, maging dalise ke sanang palaganap ning apostolado ning panalangin. Ban kanita, dakal la ring kaladuang milapit king kekang sagradung pusu. Amen. Kapatad, saglit. Panuanan mu la rening eskapularyung umerang sulud dening kapatad mi king apostolado ning panalangin, tanda ning pamibayu ra king karelang pangaku, ngeni't manggaman king alang angga. Sige pu, magbalik. Tanggapan yu rening eskapularyu ning apostolado ning panalangin bilang katunayan king pamakisanmetung yu king sagradung pusu nang Jesus, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Pasulud tanu. Kapamilatan ning upayang miyatas kanaku, tatanggapan da kayung pasibayu, antimong kayanib ning apostolado ning panalangin ning mayap a pastul, kambe ning sagradung pusu nang Jesus, at nabangnan yu sana ing grasyang makayagum kaniti, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Talakad ta pu ngeni at panimunan da katamu ring apostolado ning panalangin king pamipasyag king kasalpantayanan tanda ning tangura king kasuyuan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu. Pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete. King katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Pasibayu pu anting pamananggap king pamibayung kasuyuan at karing bayung kayanib ning apostolado ning panalangin, palakpakan tala pung masikan. O Ibpa ming atsu banua, buri mu ipakit mi la karing sabla ming kapatad ding kalam a maldili keka ding pusu mi at kaburian. Saupan mu keng tupad kaniti king aldo-aldo ming pamibie-bie. Ipanalangin mi keka, ausan mu keng makiagum king lasa mu at tula king lugud mu. Ausan mu keng makiagum king lasa mu at tumula king lugud mu. Ginu, potang babie keng limus, tuturu mung e mi lalantad ing kekeng sarili. Saupan mu keng gawa kaniti, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ausan mu keng makiagum king lasa mu at tumula king lugud mu. Ginu, makayungyung keng abusuan mi la ring kekeng talapagobra. Maburi keng makibungil at makiargu, dikil king mangalati at alang ulagang bage. Ibie mu sa kekami ing pamanalastas king bukud yang metung a bage. Ing importanti, ing bie alang angga. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ausan mu keng makiagum king lasa mu at tumula king lugud mu. Ginu, ing kekang apostol Santiago, sasabian na ing malagwa keng manabusu kapamilatan ding dila mi, manyira king puri, magsalitang marok laban karing para ming tau. Saupan mu keng misane karing kekeng dila king tune pamag-ayunu, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ausan mu keng makiagum king lasa mu at tumula king lugud mu. Kalupa nitang king panaun mu, O Ginu, dakal la pa ring magpalimus, dapot dakal la karela ring taung atyu king masipit a pamangailangan. Saupan mu keng kumilos para karela king metung a paralan at makakristiano. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ausan mu keng makiagum king lasa mu at tumula king lugud mu. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu ngan, at iuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meyangu na bie, ipanalangin tala king Ginu. Ausan mu keng makiagum king lasa mu at tumula king lugud mu. Ngeni aduan tamu pu ing sarili tang kapagmasusyan. Ipagkalub mu kekami, O Ginu, ing maging mapaglunus at makasadyang sumaup kalupa mu. Ibuklat mu ring pusu mi king pamangailangan ding kekeng kapatad, ban amana mi ya ing labuad ning kekang pangaku. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamu ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Ibpa ming miglalang, kapamilatan niting Eukaristia ning Kuaresma, sumulung ke sana king lugud mu at kasuyuan, at maging karapat-dapat keng daun keka. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatna no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Aduan mung ipasyag mi ing kapasalamatan mi keka, kapamilatan ning pamagtimpi mi king sarili. Kailangan supilan ming palpikasalang ugali mi at apatpat ing ketasan mi. Kailangan ing ipakit mi karing atyu king kagipitan ning kapayapan, ing kayapan mu kekami. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, inya ngami ngan pupuri. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios kang mayupaya. Mitmu ya ing banua, mitmu ya ing yatu, king kekang ligaya. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Nuan, nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan, nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Osana, Osana, king kakatas-katasan. King kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mo sa reting ain king ambun ning Espiritu mu, ban para kekami maging katawan at daya na la ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya't manyaman king lub nang tinggap ing pamaylasa, kinua ne ing tinape, at kabang pasalamatan na ka, pirasu ne, at binye ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, at kabang pasalamatan na kang pasibayu, binye ne karing keyang alagad, ngana: Kuanan ye at minum kayu kaniti ikayu ngan, uling iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu't alang anggang tipan a mibubu para kekayu't para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Ginu, king kekang krus at pamanyubling mie, kinabus mu kami. Ika ing talapagligtas, ika ing talapagligtas, ika ing talapagligtas ning yatu. Ini ya ngeni ing gaganakan mi, ing kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, o Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuan mu, king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu ban iganap me king lugud. Muna, kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino ing kekeng Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na, kambe ning kapanayan ning pangasubling mie, at ding sablang meyangu na bie a menalig king kekang pakalulu. Tanggapan mu sana king maslag mung arapan. Pagamuan mu mi, pakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga. Kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles, at ding sablang santos a mematula keka king kekaban ning panaun. Layun purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na at kaya, o Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. Amen, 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 amen. King mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, maus ta pu king panalangin a tiru na kekatamu. Ibpa mi atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan. Kabang panenayan mi ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostoles, at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, a agpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisan metung ya, ikang mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king dulang ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sa at isadsad angga king bie alang angga. Amen. Ing katawan nang Kristo. Amen. Lukluk ta pa mu pu at lu kami mung papakinabang, panayan ta la pu reng greeters and collectors para patalakaran da katamu. Kekayu pung kapatad mi atyu king karelang pebale-bale, na e mekatanggap king banal a komunyon, abayan yu ku pung manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot, pauli na ning ngening penandit e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo waring atyu ka karin at pakisanmetung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, ing pamakirake mi kaniting misteryu ikabus na ke sana karing kekaming kasalanan at gawan karapat-dapat king kekang makapaldan a kayapan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Siklaud ta pu. Panalangin para king halalan. Manalangin tamu ban king daratang a pambansa ampong panglokal a halalan, ing tune magari ya ing kaburian ning Dios a mamantabe karing sablang bansa. Abe-abe ta pung ipanalangin, iligtas mu kami, Ginu. Iligtas mu kami, Ginu. King pamamilit, pamamatakut, karahasan ampon terorismo. Iligtas mu kami, Ginu. King pamanloku, pamaglaram, ampon pamagbaluktut king katutuan. Iligtas mu kami, Ginu. King pamagsuhul, kasakiman, ampon sabuatan ban makapamirait. Iligtas mu kami, Ginu. King kayalang malit, king pamaglinlang, ampon makitid a panlalawe. Iligtas mu kami, Ginu. King pamagbanta, pamanakut, ampon kapanyaran a pamangamanu. Iligtas mu kami, Ginu. Abe-abe tamu pung ipanalangin, pakiramdaman mu kami, Ginu. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing konsensya mi ya ing gawan tune tuntunan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing kayapan ding kekaldan ing mangibabo a parasan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing dignidad ning tau ya ing palaging galangan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ding maluka ampon maina, ila ring migit miyunang mitutukan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing pamanyese king kalikasan, ali ya milako pansin. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing pamisanmetung ya ing mamie dalan king daklat ning kapayapan ampon katimawan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing banal a takut king Dios at lugud kalupang tau ing maging tuntunan da ring magnasang manungkulan king gobyerno. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Manalangin tamu, ita ngan pu, pastul ning kaladua mi ampon talapagligtas ning meto sikluban, ing pulitika ya ing pigkalub mu kekami. Metung a panagkat ban sumuyu karing sabla ampon dagul king kabanalan. Antabayanan mu ing pulitika king bansa mi, antimo ing pamanantabe mu kekami. Mananu na sanang ing pamanantabe mi king pulitika para karing botanti ampon kandidatu, mamie parangal king mal a lagyu mu, at makasaup ban sumulung kami king kabanalan manggaman king alang angga. Amen. Paganaka pu, potang gatpanapun atin pung Stasyun ning Krus, alas 4 ning gatpanapun. Ngeni ya mu pu alas 4 ne pu, kasi mekapagmisa tana. Keng tutuking Biyernes kanyan, alas 3 ne, ne pu. So, alas 4 ta pu potang gatpanapun at bukas pu, abak ya pa rin ing misa para kareng Legion of Mary 1 and 2. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana king kapayapan. Salamat king Dios. Mayap a yabak pu kekongan, mayap a oras kareng apostolado.